Night kutlanıyor bütün İngiltere'de. Biz de şu an Plymouth'ta bunun kutlamasına katıldık. Bonfire Night için aslında bir 3 gündür, 4 gündür her yerden havai fişek gösterileri yapılıyor. Hatta insanlar evlerinden bile atışlar yapıyorlar sürekli olarak. Gece 3'te 4'te bile atış yapanlar var. Atış denir mi buna bilmiyorum. Aslında yok. Gece 3'te 4'te bile havai fişek atanlar var aslında. Evet. Bugün de onun kutlandığı gün. Her şehirde bu şekilde bir festival ya da bir kutlama alanı kuruluyor. Bizim yaşadığımız şehirde ise böyle biraz daha büyük bir alan kuruldu. Göstereyim size. Güzel görünüyor. Ve bugün aslında çok büyük bir ateş yakılıyor. En önemli kısmı bu. Çok kocaman bir ateş yakılıp onun etrafında toplanıyorlar o ateş sönene kadar. En değer verdikleri sanırım kısım burası. Ve bir havai fişek gösterisi oluyor her şehirde. Ayrıca işte Luna Parklar kuruluyor ve böyle bazı festivallerde olan yiyecek bölümleri gibi şeyler var. Size de göstermek istedik. Ben biraz Christmas Market'e benzetiyorum yani. Evet. Minyatürü gibi Christmas marketleri. Ya. Festivallerde yapılıyor. Onlardan bir tanesindeyiz bugün. Aynen. Güzel görünüyor. Sadece çok soğuk yani. 5 Kasım'da neden bu kadar soğuk bu hava hiçbir fikrim yok. Aynen. Ama gerçekten çok soğuk. Ama binlerce kişi var şu anda. Çok kalabalık. İleride ateş yeni yanmaya başladı. Muhtemelen ilerleyen saatlerde daha da bir alanda artış bekliyoruz ama bakalım. Evet, çok kalabalık oluyor gerçekten ve hem de çok soğuk. Bence en büyük sorun böyle yerlerin çok kalabalık olması. Yani bir şey yemek isterseniz de çok sıra oluyor ya da Luna Park'ta herhangi bir oyuncağa binmek isterseniz de sıra oluyor ve bence en büyük sorun arabayla gelirseniz geri dönmesi korkunç oluyor ve biz hep bu hatayı yapıyoruz. Çok kalabalık ve herkes aynı anda bütün buradaki binlerce insan çıkmaya çalışacağız birazdan. Bir saatte eve dönersek iyi. Halbuki çok yakın yani yürüseydik ama gerçekten soğuk. Evet, akşam oluyor bu arada saat 8-9 gibi saatlerde oluyor. Aynen. Güzel bir etkinlik. Size de göstermek istedik böyle kısacık ne olduğunu anlatmak istedik aslında. Arkamda sürekli patates satan ya da fish and chips satan, bazen de hamburger satan yerler var. En çok bunlar tuttuğu için sürekli bunlar satılıyor aslında. Şurada bir pamuk şekerci görüyorum. Şeker, jelibon türü şeyler de çok var. Ama en çok herkes patates yiyor. Yani patates ve balık en popüleri diyebilirim size. Şu anda da onların önünde sıra var. Güzel görünüyor. Yani böyle atıştırmalıklar yiyebileceğiniz, hem bir şeyler atıştırıp hem de eğlenebileceğiniz bir alan. Çocuklarıyla gelen çok insan var Luna Park'ta olduğu için. Bence gelinebilir. Güzel. Dediğim gibi şehirlerdeki Christmas marketlere gerçekten çok benziyor. Peki, bir şey söylemek ister misin? Ya bugünün aslında önemiyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Bugün ülke genelinde, tüm Birleşik Krallık genelinde bir başkaldırının sembolü haline gelen Guy Fawkes olayı var aslında. Tarihte öyle geçiyor. Belki telaffuzu yanlış söylüyor olabilirim. Hem Guy Fawkes hem de Guy Fawkes'in kitlesel hareketini bugün anıyorlar ve ülkenin birçok yerinde büyük büyük ateşler yakılıyor. Ki geçmişte bu olayla ilgili barut olayı var. Onu da isterseniz hani araştırıp görebilirsiniz. Parlamento binasının patlatılmaya Evet, aynen öyle. Parlamento binasının aynen öyle. Parlamento binası geçmişte havaya uçurulmaya çalışılıyor ve barutlar falan yerleştiriliyor birçok yere. Aynen öyle. Fakat engel olmuyor. Her 5 Kasım'da bugün anılıyor. Hem havai fişeklerle hem büyük büyük ateşlerle bunu kutluyorlar. Aynen öyle. Teşekkür ederiz bu bilgilendirici açıklama. Rica ederim. Bilmeyenler vardır mutlaka tabii ki. Aynen. Yani şimdi biz bunu günlerdir her yerde görüp okuduğumuz için ve aslında 2. yılımıza girdiğimiz için biz bunu biliyoruz ama bilmeyenler için güzel bir açıklama oldu. Teşekkür ederim. Telaffuzda yanlışlık olabilir. Olabilir onlar. Onlar da emin değildir yani. Hangisine sorsan başka okuyor olabilir, endişelenme. Ya soy isim olduğu için emin olamıyorum. Peki, o zaman size iyi seyirler diyoruz. Biraz etrafı gezdirelim. Yani şurası sadece burger ve chips satıyor, yani patates kızartması. Ve bir sürü insan bunu bekliyor. Şu tarafı da size göstereyim. Ya, chips zaten ayrı bir kültür arkadaşlar için.
Fish and chips dediğimiz olay. İnanılmaz önemli bir şey, evet. Aynen. Ki ileride de fish and chips reyonları var, standları var. Var, evet. Şurada bir kahveci var. Tabii ki bir sürü alkol temin edebileceğiniz çok fazla yine alan oluyor. Şurada bir noodle satan bir yer görüyorum. Şöyle size de göstereyim. Ve tabii ki fish and chips var. Kahve var. Çok da fazla seçenek yok. Bence bu bizim şehrimizle alakalı. Normalde çok daha fazla seçenek olur yani. Benim favorim Christmas marketler. Bu dediğim gibi onların çok küçük hali gibi. Evet, çok minyatür bir hali şu anda. Evet, çok daha küçük hali. Şurada da pamuk şekerler var. Onlar ilgimi çekiyorlar. Görüyorum ileride yoğun bir şekilde halen gelmeye devam ediyorlar. Hava şu an akşam da olduğu için 8-9 derece. Jelibonlar ve pamuk şekerler var bir de tabii ki. O da. Bu kadar. Güzel görünüyor şekerler. Slightly very